Helo bawb, a croeso i'r ail fideo yn y gyfres Asid ac Alcali. Heddiw, rydym yn sôn am rai effeithiau asidau ac alcaliau ar yr amgylchedd. Fel y byddwch gobeithio wedi dysgu yn fideo diwethaf, gallai canfod mewn llawer o lefydd, ond os ydych yn dod i mewn i'r amgylchedd, gallent cael rai effeithiau niweidiol iawn. Yn gyntaf, beth am weld sut y mae asidau yn effeithio ar yr amgylchedd? O bosib, glaw asid yw'r effaith amgylcheddol, sydd yn cael ei chydnabod yn fwyaf cyffredin. Mae'n cael ei greu gan allorydau sylffwr a nitrogen ocsid wrth losgi tanwyddau ffosil. Mae rhain yn cyfuno ag anwedd dŵr yn y cymylau i ffurfio asid sylffwrig a nitrig sydd wedi dinistrio nifer helaeth o goedwigoedd ac wedi lladd planhigion ac anifeiliaid mewn afonydd, llynnoedd a chemforoedd drwy leihau pH y dŵr. Mae glaw asid hefyd wedi dechrau hydoddi adeiliadau a cherfluniau y tu allan. Enghraifft o hyn yn digwydd yn lleol yw wal anifeiliaid Castell Caerdydd. Bu'n rhaid ei hadnewyddu tua 20 mlynedd yn ôl oherwydd y niwed amgylcheddol dros flynyddoedd lawer. Enghraifft mwy adnabyddus yw cerffyl ryddid yn Efrog Newydd sydd wedi ei effeithio gan law asid. Pan gafodd ei hadeiladu roedd yn efydd disglair, ond mae'r glaw asid sydd wedi achosi gan ddiwyddiant trwm yn Efrog Newydd yn 1800 wedi cyrydu haen allanol, y cerflun, a'i throi yn wyrdd. Mae'n ddiddorol yn yr achos hwn bod y cyrydu ar y haen allanol wedi gwarchod y cerffyl ryddid rhag ragor o niwed amgylcheddol. Nesaf, edrychwn ar alcaliau sy'n cael eu defnyddio mewn nifer o diwyddiannau trwm, fel canu mwydion coed i wneud papur. Os bydd y dŵr llwgredig yn cyrraedd afonydd neu llynnoedd, heb gael ei drin i niwtraleidio'r alcali, gallai ddinistrio'r planhigion ac anifeiliaid. Mae gweithgynhyrchu metelau hefyd yn creu sgil-gynhyrchion alcali cryf sy'n niweidiol iawn i'r amgylchedd. Mae gweithgynhyrchu alwminiwm yn hyndod beryglus oherwydd mae'n creu llawer o dyllau clai coch sy'n alcali cryf. Serch hynny, mae'n bosib y gallai'r sgil-gynhyrchion alcali hyn fod o fantais, oherwydd gallent cael eich defnyddio i helpu atgyweirio niwed amgylcheddol. Os gallai gwyddonwyr ddod o hyd i ffordd effeithiol o wneud hyn, gallai'r tyllau clai amsugno miliynau o dinellau o foleciwlau nwy CO2 o'r aer bob blwyddyn. Felly, efallai bod y drafodaeth hon ar lygredd wedi bod yn negyddol i ddechrau, ond ceir llygedyn o obaith. Mae ffynonellau ynni adnewyddadwy yn cael eu defnyddio lawer mwy, sy'n leihau'r angen am danwydd ffosil, ac mae gwyddonwyr a pheirianwyr yn datblygu prosesau gweithgynhyrchu nad yw'n creu sgil-gynhyrchion niweidiol. Maent hefyd yn dod o hyd i ffurf newydd o ddinistrio'r llywgryddion ac adnewyddu'r ecosystemau a allai fod wedi ei difrodi ganddynt. Yn ein fideo nesaf ar asid a alcali, byddwn yn dysgu am gemeg asid ac alcali a hefyd sut i brofi amdanyn nhw. Ond tan hynny, diolch am wrando, cymerwch ofal a chadwch yn ddiogel.